Aprangsi KARDOM kado kave la nili video mate nili channel long kelangara duana fans tame la pen nili men la ke avinasteron penana bang fu abang fitume chini pota hailo la pen non nali tum kelang bom la bang ke KARBTH 2.0 YouTube channel la pen pinia bang ke nali tum pan nili parniset tame puiglo Orunodoi Asoni bang ke apply ya dat mate ke la bang so dat bang ke nang le da prang populo lalo pini bangke nili nali tu mafan kos Orunodoi 2.0 labangso scheme nona kimi form bang release ala labangso form koso sika fill up ning ma labangso puthak sinili nali tumpan nang than pachini pon ekpo lapeni son bangke dak sabso ning karong mi alamang la helo nali tum nang chinghon lapen nang support na jok bini mane ingsi la YouTube along bangke ingsi non sabso non kicheng lo mane success bang tu tong telang stame non kicheng lo nali tum nang chinghon nang support na jog la bang so lu stame nili long non nang le ala pini sinang le lang la pen nili stame verify elo la pen non complete lo la pu la Google AdSense pin la bang thang ten non bang kamatha velo la lon la tanali tum nang chinghon nang support na jog si la pa stame non ang ding stame le lo la sinali tum pan kachuning rialam the bang la pelo na le tum la kaike la son le na le tum na chinghon no la pena support no lista me video ka video la pen ka information ki wania fani lista me ani wang sta me bor ipo la pen mesensen a video sta me na le tum thek ponong po tang te pini la Orunodoi Asoni LABANGSO a form ka fill up ni a process bang ni na le tum pan na paklang ponik po Tiek perlang pon nang la pencethan pon nang koson se LABANGSO form bang ke fill up poning ban litum la screen along tek pon long ikpo dak Orunodoi nalitum la tek long igi nilidana peklang ponik pun nalitum hon dak Orunodoi 2.0 la pen labang form lo nalitum la screen along ke tek long bang la pen nalitum stame video ki ching pen ki jut an nang lang dunia fansi tuning ri iglo la pen LABANGSO form kona sikilo ima la pen kona siki jogdam ning ma labang kanili video kijun molam nali tumphan nang than pachini pon ikpo tangte non la thiek pen LABANGSO form koson sika fill up pon ning ma Orunodoi Asoni 2.0 LABANGSO apply a from bang dak fill up pon nang la pen nali tum stamen nang lang duningon apeng si number 1 along bang kanali tum first name koma bang fu bang fisika apply ma LABANGSO men nang litum dak tog ik nang pola pen middle name jong sido pulote middle name stame nang litum tog dun ik nang po la pen kijut si bang nang litum akur mate last name lo middle name pulote la ang bong molam amen dodo example dak ang si biren purbang first la pen sing pubang dodo biren sing teron ba biren sing ti jolason dodo gaska doko vita chini puta hello la pen number 2 along bangke dak appointment kalta appointment stame tok mi ikmelo jong se arlo somen men sikai apply duni pulte dak bangena litum pinsomen tok dun ignang pola number 2 along la pen number 3 along bang nalitum la bang kadoko vita chini po gender nalitum male ma female ma la bangke nalitum tok dun ingon la pen number 4 along bangke dak age lo dak aningkan ko aningkan ma LABANGSO aningkan tok dun ignang pon nalitum la pen locality nalitum tok ingo ko sodim si locality nalitum kapuri ma la pen house number la pen pin number tan nalitum dak pen kipidun ning bange kenang sor nang litum da screen along tek pon longi dak house number la pen lapu anat bangke pin number tok dun ignang po la pen number 6 along bangke village la pen town nang litum dak tok dun ignang po la pen number 7 lang bang police station nang litum ko sodim si dak kapuri ma LABANGSO police station amen nang litum tok dun ignang po la pen number 8 lang bang GP la pen VCDC la pen ULB name nang litum dak pen tok pon ingon la pen blogman nang litum tok dun ingon blogman bang ke tok ni kinang sarlo la pen dak LAC LABANGSO LAC kunasi kapurima la bang kanal litum dak pen number 9 along bang nang litum tok dun ingon la pen district nang litum district amen tok dun inang po la pen number 11 lang bang nang litum mobile number la bang ke pidun nang podak lapen lalo lapen ingsi bangke non LABANGSO ben nalitum teklongi inclusion criteria nalitum dak tek ponang po
inclusion criteria bang analitum dak male female labang ke nalitum dak ke thom option do female transgender lapen dibyang nalitum togdon ingon lapen nalitum la female along letik don ingon lapen number 1 along bang ke tok pon tu inclusion criteria long bang ke tok pon alam bang labang ke number 1 along bang ke the applicant is a permanent resident of Assam nalitum dak ke dak tik kipiason nalitum ta yes bidun ignang po lapen karju pon alam thebang la helo la non ka apply dun abang phu abang phi leke Assam arlo kidu abang phu abang phima mate ka pregadim pen ma jolason lo lasinalitum inita dak Assam arlo si do por la yes le nalitum bedun ingon lapen number 2 the applicant presently resident in Assam latanalitum dak yes bidun ingon number 2 long lapen number 3 a the compensate whole income of the applicant in less than 2 lakhs per among the nalitum yes bedun example la 2 lakhs per nalitum ake kom sinita income apo lapen puthot dak number 3 ni do number 3 b number my applicant is from a household which have nalitum dak pen select upon example any member who is thereof lapen any member ailing from collaborative basis lapen ason dak do stamina litu manghunang nelo dak any member ailing from hemo dak antek clear o edel labangso hemophilia la nalitum labangso dimle tik berdun ingon la screen along nalitum kithek pon longateng la soteng dimle nalitum tik berdun ingon tik berdun ingon polot nalitum lapubang no nalitum berdun nang po la nalitum non screen nong thek ponang po 3 number point 1 long any member who is draft labang nalitum no berdun ingon lapen any member ailing from to cerebral pesil dakan nalitum no berdun ingon lapen any member ailing from Thalassemia ne kopini daktok nia lapen nalitum no berdun ingon lapen nason thak any member ailing for hemophilia dakan nalitum yes berdun ingon lapen puthot any member ailing from the leprosy latanalitum no berdun ingon lapen any member ailing from the esteem spectrum disorder latanalitum no dakpen berdun ingon nalitum lapu kungdi nalitum jong silas labang sa form nang pulten ilifan na humri ingon nilista nalitum han video description along stamen nalitum han WhatsApp along stamen nalitum han nili nang senik pola pen video description along nili number do nalitum dak pen le nang contact iktamela lepen putha dak ako exclusion criteria dak do thulang nalitum dak tok pon if any the enclose the applicant la hai hilal stamen nili la number 1 nang nang piklang pon thopo putha number 1 along la screen along nalitum thek pon long ikpo have former and the current members of the parliament and PS member legislative assembly dak no nos nalitum command member jong MLA kichotang do pulten nalitum labang apply do nole las nalitum no berdun igo lapen number 2 long have current member panchayat raj instruction urban local bodies autonomous council la sonta nalitum dak no le berdun igo lahini nalitum la yes no lasun option dis tamen nalitum bang lahini option la bang no le berdun igo lapen puthot ako dak lang pontonang labang page hini lo labang sodim lapen number 3 long katok do number 3 long household with any member serving having served the employee and officer in government ministry labang tanalitum dak no berdon igon labang sodim number 3 dim talo dak lasong se karjun nalitum kumanya member jong si service ke claim doma labang nalitum dak penarji la tanalitum no berdon igon lapen number 4 long katalason thak thaklo have doctors engineer lawyers doctor lapen advocates lapen registered government contractor money ke claim ang doma latanalitum no berdon ingon next one number 5 along household having any individual who paid income tax in previous assignment year dakanalitum no berdon ingon number 5 along ta lapen number 6 along farmer families which own more than 15 bighas of agricultural land and 1 bigger more resident land rural in area la dakanalitum no berdon ingon number 6 along talapen number 7 along bang to have 1.5 kathas of more land Kamrup metro or 3 kathas or more any katanalitum number 7 along stame no le tik dun igon
lapen number 8 long nalitum thek pon longi number 8 long household earning the measures four wheelers including tractor four wheelers doma lapen tractor la highway do pulote nalitum yes kalte no bear do ningo diagnose bear do nangpo lapen number 9 long bangke household have any government pensioner jongsi government pension long do pulote latan nalitum yes kalte no bear do ningo diagnose kimelo no le bear do ningo nalitum lapen number 10 long do nalitum household have year conditioner nili kedam tanga video long kanang thano mane yar ka AC lapen freeze lai hui double nalitum long li pu labang salam dak tok pono la number 10 along nalitum lang pon ingo dakan nalitum nole berdon ingon lapen purity criteria labang kanalitum dak pen lang pon ik nang po number 1 along have widows deported female unmarried female about 45 separate females labang dapat ciu kedam tanga video long kan stame nili nang than pachini pon iron nalitum pan dak hemi pi lapen 45 years and abang phi atumma atumma pulote nalitum kala ka apply dun vek abang phi mate abang phu bang ke hemi pi mate penan penason cekak dak lason tum pulote nalitum dak yes berdun ego kali pulote nalitum no berdun ego labang time problem velo lapen has any especially able member of the household jongse nalitum especially the able a member will nalitum yes lata no nalitum optional link no labang ke lapen number 3 is destitute living on lamps lata nalitum no berdun no number 3 lo number 4 lo ma it's without shelter or has no puka house lata nalitum yes berdun egon lapen has no idle member between age 16 to 59 lata nalitum no berdun ego inherit a family member with no idle male member between the age lata nalitum no berdun egon number 6 alo number 7 long stamina nalitum no berdun egon laka fill up ning an banalitum screen long thek pon long igi lapen having victims trafficking rape age lalo kumane lason abang phi phan jo kacholang rem lai hui dak du pulte nalitum halat tum abang phi men me se apply don nalitum yes kalte no nalitum dak pen ber ik deno lalo lapen ka fill up ning bang an ave dak kisung bangke stame dak asap so ding hoya form bangke lapen nalitum dak signature ban nalitum chipi nang pola bang so dim signature pi gon lapen la ber bangke nalitum dak fill up ting anani lo la date ban nalitum fill up ta chok fill up li ta chok lapen place ta lo lapen signature of official nalitum ada official lapen technician lapen name lai hui bang ada official use pola alang litum nalitum thang ka fill up ninga so navelo lapen ke lapen labang so form ka fill up ho jons nalitum kopini ke thek thedo pulta nilifan na hombre go nilista menalitum pan na chirab dun ikpo lapen labang so form kona se non ke longing ma lapen kona se ke jogdam ning ma pulte non bang ke apply a form bang kanalitum long lelang lap so form labang ke apply finally nalitum na screen long thek pon long tai checklist come undertaking for use of DLMC only labang kanalitum area lason area do DLMC lason do ala tuman se especially labang so form bang ke example ki pipon lo lapen adon mate arong dam pen lason se ka fill up ning pu lason phanchor la so form stame non kala ka apply a form nang le lo pulote ala dakta lason thot po ke ka fill up dam ning stame la bangke non especially DLMC atum phanse gabang so form bangke checklist hisab se kipi lang la sila bangke koson se ka fill up ning ma koson son se ki tok mal hai pachini nang than tha pu phanse la bang so form bangke alang litum han kipi pon la bangke ke apply a form non bang kai fly date bang nang le lang stamina nang le dapun ingkan kimi non 2023 nang le lopul ten nang litum apply me po stamina non pen pachini nang pu bang si labang so form bang ke nang litum han stamina li stamina pik lang lo lapen dang son son stamina nang than pachini iglo lapen la son son video ke lang long bom ya phan nang litum labang so YouTube channel labang ke subscribing on lapen mo kapre ka video long chitong tanang tang tipinya video long bang ding ta ding ong chalo las to mi thakwe kato ka vi karbit 2.0 YouTube channel ke lang radu an pastame nilhen pen kardom